Halo guys, jadi di video kali ini aku bakalan ngebikin video tentang squishy yang misalnya dari jawaban inilah let's start. Pertama aku squishy yang paling my favorite aku punya emoticon ban yang common semua yang lain saja di dalam guys. Oh my god. Dan kedua aku punya squishy yang paling slow, aku punya melon ban yang common juga ya guys. Ini belakangnya. Dan ketiga aku punya squishy paling tidak suka, aku punya kacang. Ini soalnya aku nggak suka warna ininya keras. Ya nggak slow, tapi dikit doang slownya. Dan keempat aku punya squishy paling terlucu, aku punya panda ban. Ini warna hijau ya, pada ban ini jumbo guys. Ini belakangnya. Dah, dan kelima aku punya squishy paket, aku punya kaki. Ini kaki dan ini roti dan ini donat. Slow. Hah? Ya Allah bu. Dan ke-6 gitu aku punya sushi. Nggak punya sih, tapi jawaban itu squishy. Gitu aku akan gigit squishy. Ya Allah. Dan terakhir aku punya squishy paling gak slow, aku punya mini panda ban keren. Ini belakang. Udah segitu aja video aku. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Jangan lupa buka IG aku Desa Bila 12 dan bye.